Es kuv xav kom koj hais kom peb zoo siab txaus sab ua no, es nej txhua leej twg ho xav hais tias kuv thov Vajtswv no los yeej thov tau tuab yam, es peb thov Vajtswv, peb fim Vajtswv ua ke ua ntej kws peb yuav mloog rau Vajtswv txuj lug, es peb suav puas dlawg koom sab ua ke. Haleluyas, haleluyas, haleluyas. Ua koj tsaug nyem yog tus Tswv lub sij hawm kws peb tab tom lug cuag koj ntawm no nyem yog tus Tswv lub sij hawm peb yuav lug mloog koj txuj lug nyem yog tus Tswv thov kom koj tus Ntsuj Plig hab koj lub hwj chim kws koj txuj kev hlub kws koj npaj lug txuas tuab neeg nplaj teb, koj lug atonement rau peb tuab neeg nplaj teb, koj lug txhiv peb tuab neeg nplaj teb txuj kev txog kev txhum hab kom peb tsuas puas dlawg muaj kev caj sab rov qaab tuaj, kom peb caj sab rov qaab tuaj. Qhov ntawd yog qhov kws tseem ceeb tshaj plaws es peb tuab neeg nplaj teb nrug ua ntsoog koj txuj kev hlub ntawm nuav. Nyem yog tus Tswv ua tsaug rau koj es lub sij hawm ntawm nuav Vajtswv thov kom koj foom koob hmoov rau koj txuj lug kws nub nuav kom koj txuj lug ntawm nuav caj sab rau txhua leej txhua tus lub sab lub ntsws, kom koj txuj lug ntawm nuav coj tau peb moog rau koj lub teb chaws, moog nyob rau koj lub kingdom. Es Vajtswv kom peb tsis txhob moog poob rau lub teb chaws kws ua kev tsis yoog. Yog tus Tswv ua tsaug rau koj Vajtswv lub sij hawm ntawm nuav thov kom koj tus txuj lug hab yog tus kheej txhais koj txuj lug ntawm nuav moog rau tuab neeg nplaj teb hab rau cov koj cov me nyuam nyob ntawm nuav kom suav puas dlawg to taub hab puab tseeb qhov kws purpose ntawm koj lug rau lub nplaj teb rau lub qaab ntuj ntawm nuav. Yog tus Tswv ua tsaug rau koj es nub nuav thov kom koj txuj lug tsis txhob ua rau peb has tas peb ua celebrate Easter xwb, tab sis qhov ntawd moog dleb tshaj qhov ntawd kom peb caj rau ntawm koj vim rau qhov koj lug tua theej tuab neeg nplaj teb lub txhoj hab koj sawv hauv lub qhov tuag qaab lug lawm. Yog tus Tswv ua koj tsaug, haleluyas, Tswv Yexus ua koj tsaug, haleluyas, ua koj tsaug, haleluyas, Tswv Yexus ua koj tsaug, haleluyas, haleluyas, ua koj tsaug, haleluyas, haleluyas, Tswv Yexus ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug, haleluyas. Koj zoo kawg nkaus tus Tswv, ua koj tsaug, ua koj tsaug, ua koj tsaug. Amen, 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 amen. Mej suav puas dlawg nyob tsawg tau. Ua tsaug rau peb tug Vaajtswv. Haleluyas. Ua tsaug rau Vaajtswv. Haleluyas. Yog le ntawd nub nuav peb yuav lug kawm txug zaaj has tas the resurrection of Christ, txuj kev sawv rov qaab lug ntawm peb tug Tswv Yexus. Mas ib lu lug has tas, English los puas yog Amelikas lu lug has tas, He is rising los puas yog raising, yog lub caij kws Tswv Yexus nwg sawv hauv lub qhov tuag rov qaab lug lawm. Mas lug Hebrew has tas tekumah, tekumah. Lug Greek has tas anastasis. Es lug Moob has tas nwg sawv lawm tag. Nwg sawv lawm tag. Nub nuav kuv coj peb lug kawm txug zaaj nuav, ntau zag kuv qha, kuv xaav kom peb tig txawv le kws tuab neeg nplaj teb lub sab xaav. Qhov vim le caag kuv has le ntawd? Vim rau qhov has tas tuab neeg nplaj teb lub sab mas puab xaav has tas peb ua Easter ces ua kev zoo sab rau koj hab kuv hab peb tej, peb family, ua rau peb tsev tuab neeg, ua rau peb tej me nyuam xwb. Tab sis kom peb to taub has tas nub nuav peb kawm no mas peb xaav kawm txug zaaj has tas vim le caag tus Tswv Yexus txhaj le lug tuag hab vim le caag nwg txhaj le sawv hauv lub qhov tuag rov qaab lug. Qhov benefit kws nwg sawv hauv lub qhov tuag rov qaab lug yog muaj dlaab tsi rau koj hab kuv, tseem ceeb dlaab tsi rau koj hab kuv. Yog le ntawd peb txhaj le muab cov ntawm nuav nwg ntxeev zuj quas zug es kom zaaj ntawm nuav nwg effective rua peb lub neej kws yog tuab neeg ntseeg Yexus, tuab neeg ntseeg Vaajtswv. Tus Tswv Yexus nwg lug teb ntawm nuv. Nws muaj purpose. Nws yeej ua txhua yam tsav kom koj hab kuv peb dlim tau. Yog vim le caag? Vim rua qhov tas nws lug rua lub qaab ntuj ntawm nuv, nws tsi yog lug ntawm nws qhov mission ntawm nws tug kheej. Nws tsi yog lug ntawm mej hab kuv nws tug kheej, tab sis nws lug ntawm Vaaj Leej Txiv qhov mission, Vaaj Leej Txiv txuj kev khaiv nws, Vaaj Leej Txiv xaa nws lug. Yog tsi yog le hov ntawd, mej puas xaav has tas ib tug tuab neeg kws lug yug rua lub qaab ntuj nuav yuav xaav theej lwm tug lub txhoj, yuav xaav coj lwm tug kuas dlim hov lub txuj kev txhum hov ntawd rov qaab lug caj sa tau, los caj tuab neeg tau, caj ib txuj kev tau? Yog kuv yuav muab has le nuav tsam mej tsi to taub. Kuv muab has yooj yim has tas peb cov kws ntseeg Vaajtswv na, vim le caag peb khaav tau has tas peb caj sa tau? Mej puas paub ib qho nyuag simple qhov ntawd, answer qhov ntawd zoo le caag? Ib qho answer, very simple answer ntawd yog qhov has tas mej tau mej tug me nyuam es mej muab fij kag rau Vaajtswv xwb ces taag nws lub whole life mej tsi tau ua ib yam dab tsi rua nws le lawm. Hallelujah. Mej to taub qhov kuv has puas yog? Mej puas to taub? Yug tau yug tug me nyuam mus fij kag, muab fij kag rau Vaajtswv thaum first day xwb ces taag nws lub life tsi tau ua ib thaaj neeb khu, tsi tau hu plig, tsi tau txhawj, tsi tau ntshai, tsam poob plig, tsam dlaab hem, tsam ub tsam nuav tuaj, txhua yam tsav tsi muaj le lawm. Hallelujah. Mej paub qhov kuv has yog? Ces peb txhaj has tas peb dlim tau, khaav tau, puas yog? Qhov ntawd qhov simple, yeej yooj yim rau koj hab kuv peb to taub xwb os. Lwm yam ntau tshaj, luj tshaj qhov hov, ca lwm zag peb mam kawm. Mas yog le ntawd zaaj kws peb kawm hnub nuav yog zaaj has tas Tswv Yexus sawv lawm tag. Nyob rua huv Mathais tshooj 28 nqai 5 txug nqai 7, saib nws has le caag. Mathais tshooj 28 nqai 5 txug nqai 7, kuv nyeem ua lug Meskas es kuv le mam maj mam muab txhais ua lug Moob hab saib zoo le caag. Peb cov nam tuab neeg ib nrab le nuav ua lug Moob zoo nkaus tej thaum muaj ntsis nplaam lawm hab, lug Meskas los tseem tsi tau hab no mas ua le kws mej yeej yog has cov nam Monglish los nyuaj, English los nyuaj, mas peb taab tom yog qhov nam nyuaj nyuaj. Ces peb muab nyeem saib nws has le caag na. Nws has tas, The angel said to the woman, Do not be afraid, for I know that you are looking for Jesus, who was crucified. He is not here. He is risen, just as he said. Come and see the place where he lay. Then go quickly and tell his disciple he has risen from the dead and is going ahead of you to Galilee. There will be seeing him. Now I have told you. Ca peb muab txhais ua lus Hmoob has tas, tus tim tswv has rua cov quas puj has tas, mej tsi txhob ntshai. Kuv paub has tas mej tuaj nrhav Tswv Yexus ntag, tus kws nws puab muab nws rau txim tuag. Tus hov ntawd nws tsis nyob qhov ntawm nuav lawm, nws sawv lawm, raws le kws nws tau has tseg. Mej lug saib qhov chaw kws puab muab nws tso pw ntawm nuav. Hab mej ca le moog ntawm quas nroog moog qha rua nws cov thwj tim has tas kom Tswv Yexus moog ua ntej rua nraag Kalilais lawm es kom suav qhov dlawg moog ntsib nws rua nraag. Es kuv qha mej le ntawd no na. Mas yog le ntawd zaaj lug ntawm nuav nws has txug zaaj kws thaum Maiv Lag ob tug moog nrhav Tswv Yexus nub peb ntawm kws Tswv Yexus tuag es puab muab Tswv Yexus faus. Mej paub tas Tswv Yexus tuag nub twg? Tswv Yexus tuag nub Thursday afternoon puas yog? Mej moog saib Vaaj Lug Kub nws qha, Ces hnub Sunday morning ces yog hnub Thursday ces Tswv Yexus, Vajtswv tsa Tswv Yexus sawv hauv lub qhov tuag rov qab los lawm. Ces Maiv Las ob tug txhaj le mus saib Tswv Yexus tom lub qhov chaw kws puab faus Tswv Yexus tsaam ib plag ces cov Roman soldier los yog tub rog los puas yog cov tuab neeg phem ua li cas, puab mus saib puas ntsis. Tab sis thaum ob tug mus txug ntawm lub qhov chaw kws puab muab Tswv Yexus coj mus faus rau los yog coj mus tso rau, tas kws cov tuab neeg nuav mas puab tas ntawd mas puab tsis khawb qhov faus na, puab muab coj mus tso rau cov qhov tsua kws puab muab ib kem ib kem ib kem na es puab muab coj mus tso rau huv xwb, es puab muab vuv zoo zoo muab thaiv txhaws rau lawm xwb. Tab sis thaum ob tug mus txug ob tug tsis pum dab tsi, ob tug pum tug tim tswv nyob ci npaum nkaus le kws lub teeb los puas yog dlawb qaum paug ntawd, ob tug tim tswv txhaj le has rau ob tug tas, meb tsis txhob ntshai, es meb ca le, tus Tswv Yexus tsis nyob qhov ntawm nuav lawm, nwg sawv lawm, es mej ca le mus has rau cov tub txib los puas yog 12 tug thwj tim ntawd es kom puab ca le mus, Tswv Yexus mus ua ntej rau nraag teb chaws Kalilais lawm, mej suav kuv raws ca le mus ntsib nwg nraag ua ntej kws nwg mus saum ntuj. Ntawd mas lus kuj ntawm no nws has li ntawd. Mas yog li hov ntawd ob tug txhaj le ua qhov kws nim no ua li kws tug tim tswv has hov ntawd. Nyob rau Mathais tshooj 27 nqe 52 53 mas nws kuj has ntxiv has tas, and the tomb broke open, the body of many holy who had died were raised to life. They came out of the tomb after Jesus' resurrection and went into the city, the holy city, and appeared to many people. Qhov ntawm nuav tuaj lub sij hawm kws Tswv Yexus sawv hov ntawd mas cov kws chaw kws puab faus tuab neeg hov mas cov qhov ntxas hov ntawd ca le tawg ca le cov tuab neeg kws dlawb huv hab cov tuab neeg kws ncaj ncees. Lub lug kws has tas cov tuab neeg dlawb huv hab ncaj ncees no mej paub yog leej twg? Cov tuab neeg kws ntseeg Vajtswv, cov tuab neeg kws ua Vajtswv tej num, nim no the holy people, the just people. Cov kws moog pw tsaug zug hov ntawd lawm ca le sawv tuaj lub caij ntawd nrug Tswv Yexus sawv. Ncu zoo zoo na. Qhov ntawd yog ib qho kws Tswv Yexus sawv xwb, nws tsis yog Tswv Yexus sawv xwb, tsis yog mas nws sawv mas nws tseem coj tau cov tuab neeg kws ncaj ncees sawv tuaj si na. Kwv tij, mas yog li ntawd txuj kev kws Tswv Yexus ua qhov ntawd yog qhov kws Tswv Yexus lug cawm koj hab kuv, es Tswv Yexus tuag tau peb nub hov ntawd, mej paub tas Tswv Yexus moog ua dab tsi tau peb nub hov ntawd? Mej puas xaav has tas nws tuag nws pw pw hov ntawd xwb los yog nws ua li cas? Ncu qab quas ntsoog has tas Tswv Yexus lug rau lub nplaj teb ntawm no, Tswv Yexus moog tuag tau peb nub hov ntawd, Tswv Yexus nws moog nyob, nws moog tawm tsaam txuj kev tuag nyob rau huv dlaab teb. Mej paub le hov ntawd yog Tswv Yexus moog tawm tsaam txuj kev tuag nyob rau dlaab teb. Ib plag peb mam nyeem ntxiv has tas vim li cas kuv has tau lu luag tas Tswv Yexus moog tawm tsaam txuj kev tuag nyob dlaab teb. Mej paub has tas Tswv Yexus tuag nyob rau huv ntawm peb nub hov ntawd. Mej cov ntawm nuav leej twg, cov laug, cov hluas mej tsis paub qhov kuv has, tab sis cov laug, cov laug mej puas paub txug cov tuab neeg kws ua neeb nqeg hav es puab, tsis yog nqeg hav le nuav, tab sis mas nqeg hav no mas nqeg hiav na. Mej leej twg cov laug paub los? Tais paub. Mas nqeg hiav no mas nws yuav tsum, tus txiv neeb ho tsum moog tuag theej tus tuab neeg hov lub txhoj no na, rau theej le hov na puas yog? Moog tuag theej tus tuab neeg kws mob hov, rau qhov tus mob hov nws mob heev dlhau lawm tej zag nws yeej yuav tsis zoo, ces tus txiv neeb moog ua ib qho kws shaman session hov mas nws yuav tsum moog pretend die for that person, to represent that person, and he die for that person, the sick person. Kuv has le no mej puas to taub cov hluas na? Mas thaum kws cov tug tuab neeg hov ntawd tuag theej tus hov lawm no mas chance mas tus hov yuav tsum zoo no puas yog? Mas yog le hov ntawd Tswv Yexus cov, meb tej Tswv Yexus lug ua es lug tuag theej tuab neeg nplaj teb lub txhoj ntawd vim tuab qhov tas nws lug tuag le hov ntawd pretend has tas nws tuag lawm xwb na puas yog? Ces yog le ntawd nws tuag tau peb hnub mas nws mus rua teb chaws kws Hades hov ntawd, mus teb chaws kws ntuj txag teb chaws hov ntawd nws mus tawm tsaam txuj kev tuag hov ntawd. Nws mus tawm tsaam txuj kev tuag hov ntawd mas nws yeej txuj kev tuag hov ntawd ces hnub peb ces nws le mam sawv rov qaab lug. Mej paub has tas nyob rua Mathais tshooj 28 nqai 18 nws has ntxiv le cas, nws has tas, Then Jesus came to them and said, All authority in heaven and on earth have given to me. Tswv Yexus has tas, txhua yaam kws sau ntuj ceeb tsheej hab kws huv nplaj teb ntawm no, Vaajtswv muab tag nrho rua kuv le lawm no lauj. Thaum Tswv Yexus sawv rov qaab hauv qhov tuag rov qaab lug, mas Tswv Yexus has le hov ntawd rua qhov tas Tswv Yexus moog muab tau tug yawm sij huv txuj kev, huv lub teb chaws, huv txuj kev tuag hov ntawd rov qaab lug. Tug yawm sij ntawm txuj kev tuag, Tswv Yexus muab tau lug lawm. Tswv Yexus coj lug qhib lub ntuj ceeb tsheej rua koj hab kuv peb. Mas yog le ntawd peb txhaj le tau txuj kev cawm dim kws Tswv Yexus lug tuag lug theej koj hab kuv peb lub txhoj ntawd es kuas koj hab kuv peb caj sa tau. Ncu qaab kuv ntsoov has tas puag taab kuv has lug tas peb caj sa tau no mas vim rua qhov peb tsi raug lwm yaam coj lug theej peb lub txhoj le lawm no puas yog? Yog peb tsi ntseeg Vaajtswv mas kuv has rua mej tas peb ntseeg, peb mob me ntsis xwb los poob plig los yuav tau hu plig, mob me ntsis xwb los yuav tau ua neeb khu. Txhua yaam mas nws yuav tsum tau ua tag nrho le lawm tias, mej puas paub tas thaum peb tseem ua dleeb mas mej paub tas ua neeb khu no mas ib xyoos xwb os. Puas yog li ntawd tais? Ua neeb khu mas ib xyoos xwb na. Only last for 1 year for atoning of an animal. For animal sacrifice only last for 1 year. After that, the shaman have to let the spirit of the animal go. Puas yog? Lawv have to release that spirit. Puab yuav tsum tau moog xa tug spirit ntawm tug animal kws lug atone los nws lug theej koj hov ntawd, nws nyob txug 12 xyoo, 12 hli thov txim, 12 hli xwb mas nws yuav tsum tau moog, nws nyob tsis tau ntxiv lawm mas koj tug txiv neeb yuav tsum tau xa nws moog rov qaab moog release nws, tso nws. I don't know, tso nws moog lawm xyov nws moog le caag tsis paub, tab sis tso nws moog lawm. Mas yog le ntawd kuas peb to taub meej qhov ntawm no tas peb caj sa los ces peb tsis ua le last for lifetime until koj hab kuv peb moog nrug Vaajtswv nyob ntawm Vaajtswv sab xis. Hallelujah. Mas koj hab kuv peb mas txhaj le muaj qhov freedom rua ntawm Vaajtswv lub teb chaws. Lub ntuj ceeb tsheej kws Vaajtswv npaaj tseg rua koj hab kuv vim rua qhov tas Tswv Yexus tau power lug ntawm txuj kev tuag hov ntawd, nws qheb txuj kev tuag, nws qheb lub teb chaws ntawd kuas peb suav qhov dlawg cov kws nws twb moog nyob rua huv lawm hab cov kws nyob le koj hab kuv peb cov ntawm nuav peb ca le tau automatic nkaag mus rua Vaajtswv lub teb chaws. Qhov kws koj hab kuv peb naj nub ntshaw twb yog peb ntshai tsam peb moog poob rua lub teb chaws kws txom nyem quaj ntsuag, teb chaws kws ntuj txag teb chaws no, Meskas has tas lub teb chaws kws puab hu ua Hades yog ntuj txag teb chaws no, the darkness of dab tsi, the world of darkness no, lub teb chaws kws tsaus ntuj nti. Mas lub teb chaws ntawd yog lub teb chaws kws txom nyem quaj ntsuag, mas peb txhua tug kws yuav tau moog rua yog cov kws Tswv Yexus lug theej ntawm nuav ntag. Ncu qab kua ntsoog tas nyob rau huv Revelation tshooj 1 nqai 18 mas nws hais ntxiv tas, I am living one. I was dead and behold, I am living alive ever, forever and ever. And I hold the key of death and Hades. See? Tswv Yexus has tas kuv yog tug kws muaj sa quas yeeg nyob, kuv yog nyob moog ib txhab ib txhis, es kuv yog tug kws tau tug yuam sij qhib lub ntuj tawg hab yuav qhib rau lub ntuj ceeb tsheej. Mas yog li qhov ntawd cov kws Tswv Yexus qhov event Tswv Yexus lug rua lub nplaj teb ntawm nuav, Tswv Yexus tsi yog lug ua kua yooj yim, ua kua lom zem rua koj hab kuv, tab sis nwg lug yog lug kws yuav lug theej koj hab kuv, lug txhiv kuas tau koj hab kuv dlim ntawm lub teb chaws kws txom nyem hov ntawd lug moog rua lub ntuj ceeb tsheej. Vim le caag? Qhov question mas vim le caag Tswv Yexus txhaj ua le hov ntawd? Qhov kws reason los puas yog purpose ntawd vim rua qhov tas Vaajtswv tau tsim tuab neeg nplaj teb tug moj yam zoo le Vaajtswv lawm, Vaajtswv tsi xaav kuas poob moog rua lub teb chaws ntuj txag teb tsaus hov ntawd. Cov ntsuj plig hov ntawd yog cov kws yuav tsum tau moog nyob rua lub ntuj ceeb tsheej kws Vaajtswv npaaj tseg xwb. Es qhov ntawd Vaajtswv txhaj le has tas kuv muab qhov kws mission no koj moog ua kom tas. Mas yog le hov ntawd koj hab kuv peb yeej paub has tas yog le ntawd Vaajtswv hlub peb kawg nkaus puas yog? Vaajtswv hlub kawg nkaus, Vaajtswv txhaj le lug tuaj tso Tswv Yexus lug tuag sau tug ntoo khaub lig hab muab nwg faus tau peb nub es nwg txhaj le sawv huv lub qhov tuag rov qaab lug, yog lug coj koj hab kuv peb cov ntsuj plig moog rau ntuj ceeb tsheej xwb. Mas yog ntawd cov kws tuab neeg ntseeg Vaajtswv, cov tuab neeg paub Vaajtswv, cov tuab neeg kws nwg lub sab nyob rau ntawm Vaajtswv, txhais tau has tas koj lub sab hab Vaajtswv lub sab nwg engage. Engage no mas txhais tau tas nwg sib tuav lawm no puas yog? Mej paub tas engage mas yog mej tsav lus fais es mej qhia tus cia na, tus gear ntawd na, es yog ob tug gear ntawd nwg tsis sib, nwg puas lawm ces nwg tsis ncig lawm os puas yog? Nwg tsis engage lawm, nwg loose, ces mej lub tsheb moog tsis tau. Mas yog le hov ntawd Vaajtswv lub hom phaj, Vaajtswv tug ntsuj plig hab koj tug ntsuj plig yog the same spirit. Mej puas to taub? Vaajtswv blow Vaajtswv tug spirit rua tuab neeg nplaj teb tug lub body, through nostril, through nwg lub qhov ntswg, mas nwg txhaj le muaj qhov kws image zoo le Vaajtswv. That means has tas koj hab kuv peb tug ntsuj plig yog Vaajtswv tug no, because God is spirit. Ces thaum kws koj hab kuv peb zoo le Vaajtswv mas peb txhaj le, Vaajtswv txhaj khuv xim koj hab kuv npaum le hov ntawd. Es Vaajtswv txhaj le ua zaaj ua ntxeev kuas Tswv Yexus yuav tsum tau lug yug hab lug tuag hab lug theej koj, coj koj hab kuv peb tug ntsuj plig rov qaab lug moog rua Vaajtswv lub teb chaws kwv tij. Mej to taub yog? Mej to taub qhov ntawd no. Mas yog le hov ntawd qhov kws conclusion los puas yog qhov kws question mas has tas yog le ntawd Vaajtswv hlub peb npaum le nuav lawm, Vaajtswv tsis yog has tas ua kuas peb muaj Easter Bunny, kuas peb muaj ub muaj no xwb, tab sis Vaajtswv ua kuas peb cov tuab neeg kws ntseeg Vaajtswv, paub Vaajtswv, muaj qhov kev ca sab hab muaj peace, muaj hope. Es kuas peb lug cuag Vaajtswv lawm no ces peb yuav tsum tau nyob stable rua ntawm Vaajtswv, hab peb yuav tsum muaj qhov xyiv fab quas hlo has tas Vaajtswv, koj hlub kuv npaum le nuav lawm, kuv yuav ua dab tsi rua koj? Mej puas to taub qhov kws kuv has ntawd no? Cov kws nrug yus lub sab engage nrug Vaajtswv, nrug Vaajtswv tug ntsuj plig, nrug Vaajtswv nyob ua ke, nwg hab nwg ncu quas ntsoov Vaajtswv, es nwg naj nub quaj rua Vaajtswv, nwg naj nub tas kuv tug Tswv, kuv tug Tswv, kuv Txiv no na. Ces cov hov ntawd nwg yeej muaj ib qho purpose has tas Vaajtswv, kuv yuav ua dab tsi rua koj no yog? Cov kws tsis ua hab nwg tsis paub hab nwg tsis paub txug zaj ntawm nuav ua ces nwg ua lag kuas taag. Tab sis cov kws nwg paub le nuav no ces nwg yeej yuav ua ib yaam rua Vaajtswv le, puas yog? Yaam ntawd kuv tsi has, txhua leej txhua tug mas nwg yeej muaj nwg qhov nyob rua nwg lub sab ntawm no, nwg muaj nyob rua nwg qhov kws kev xaav ntawm no, nwg yog tas kuv yuav ua ib yaam dlaab tsi rua koj xwb kuv tug Tswv. Ces yog le ntawd thaj tsim nyog qhov Tswv Yexus tuag es Tswv Yexus sawv hlo lub qhov tuag rov qaab lug es Tswv Yexus coj hab koj hab kuv peb yuav tau moog kuas txug ntawm Vaajtswv lub teb chaws. Tsim nyog qhov Tswv Yexus lug theej koj hab kuv es txom nyem npaum le hov ntawd. Tswv Yexus lug tuag saum tug noog khaub lig, ua ntej Tswv Yexus yuav tuag, Tswv Yexus txom nyem npaum le caag, tuab neeg tsim txom Tswv Yexus npaum le caag. Mej cov kws ntseeg ntseeg Vaajtswv es mej mob mob sab rua Tswv Yexus mas mej pum hab mej xaav txug zaj ntawm nuav mas mej kuj tsi paub taag le, lub kua muag tsi paub xaus le puas yog? Mej paub tas, kuv tsi paub tas mej zoo le caag tab sis muaj ib txha me nyuam, noog nam noog txiv lug mas nam txiv has le caag mas kuj quaj kawg puas yog? Ho muaj ib txha mas nam txiv has npaum caag tshev npaum caag tej zaum nam txiv ntaus los tsi quaj le puas yog? Mej paub tas ob tug me nyuam ntawm nuav txawv le caag? Vaajtswv hlub tug twg tshaj? Yog mej ib tug me nyuam mej tshev los, mej tshev, noog lug le mej tshev ces nwg quaj lawm, mej puas hlub nwg? Mej yeej hlub nwg tshaj puas yog? Tug kws txhoj pob los mej tshev tsi quaj, mej tawg ncuav rua los tsi quaj, ua le caag tsi quaj, ces mej yeej paub tas tug nuav mas ntshe tawv heev, tug nuav mas ntshe txhob ua, ua ntau nwg ua rua yug hab puas yog? Ua ntau nwg rov qab ua rua yug ntag no puas yog? Tseem muaj ib co nam txiv puab has le nuav puab tas, yug tug me nyuam yug ntaus nwg ib teg sis nwg ntaus yug ib teg ntxiv lawm, puas yog le hov? Ces yog le ntawd Vaajtswv los nwg tuab yam, Vaajtswv zoo tuab yam le. Mas Vaajtswv xaav kuas cov kws ntseeg Vaajtswv yuav tsum tau noog Vaajtswv lug, es yuav tsum tau xaav has tas, Vaajtswv, Tswv Yexus, koj hlub kuv npaum le nuav lawm, es koj lug tuag khwv npaum le hov ntawd rua kuv, koj lug theej kuv lub txhoj, koj hlub kuv tag npaum le hov ntawd, es hnub nuav kuv yuav ua tsi rua koj xwb. 13 ncu qaab quas ntsuag tas Tswv Yexus txuj kev tuag hab nwg sawv lub qhov tuag rov qaab lug. It has meaning. It is meaningful. It has purpose. Nwg muaj qaab hau kawg nkaus, hab nwg yeej muaj tej yaam tseem ceeb heev nyob rua huv. 13 ncu qaab quas ntsoov peb cov ntseeg Vaajtswv. Nub Tswv Yexus yug hab Tswv Yexus tuag sawv rov qaab lug nyob rua npaj teb ntawd yog ib qho kws tseem ceeb tshaaj plawg rua peb cov tuab neeg ntseeg Vaajtswv xwb. Mas we never forget about this event. Ncu qaab quas ntsoov has tas Easter tsi yog ua rua koj tsev tuab neeg xwb, tab sis kuas yus ncu ntsoov tug Vaajtswv, ncu ntsoov Tswv Yexus txuj kev hlub kws nwg tuag kws khwv, kws nwg theej koj hab kuv lub txhoj. Es peb coj le lug txais kag nwg tug, has tas tus Tswv, kuv txais yuav koj, es thov koj hlub kuv. Ces lub sij hawm hov yus tub dlim kag le. Ces yus yeej tsis tau ua neeb ua yaig hu plig, tsis tau poob plig, tsis tau muaj dab tsi hlo le lawm, koj hab kuv peb ca le free le lawm. Tsuas yog muab sij hawm no moog pe hawm Vaajtswv no, Vaajtswv txuj lug kom peb sab ntsuj plig nkaus xwb, peb lub sab ntawm no nkaus rua Vaajtswv xwb. Kom peb hloov tau peb tus kheej Nco kab qhov ntsoov tas cov tuab neeg kws sawv nrug Tswv Yexus yog cov kws holy people, cov tuab neeg kws ntseeg Vajtswv, tuab neeg dlawb huv, cov tuab neeg kws muaj sab npuab rau Vajtswv. Nco kab qhov ntsoov tas tug tub saab kws nyob ntawm Tswv Yexus ib sab, nws has le caag rau Tswv Yexus? Nws tas, Tug Tswv, yog koj tau nyob ntawm koj, Leej Txiv ib sab, thov koj ncu txug kuv.